Mateo chapter 3. Mga kasaba ni Juan amamunyag. Iti dayta a tiempo napan ni Juan amamunyag ijaylet ang ti Judea ket nangas kasaba. Agbabawi kayo kadagiti basbasolyo kinunana. Agsipod ta asidegen ti pagarian ti langit. Ni Juan ti kayat na asawen ni propeta Isaias idi kinunana. Ijaylet ang adda mangipukpukkaw. Isagana yo ti dalan ti Apo, pasayaaten nyo ti pagnaan na. Naabel adutdot ti kamelyo ti kawes ni Juan. Sinturon alalat ti barikes na. Dudon kendiro ti taraon na. Napankenkwana dagiti tattao ang naggapu ijay Jerusalem ket entero a probinsya ti Judea. Agraman amin adagdaga iti agsumbangir iti karayan Jordan. Nagbabawi da asil lalatak kadagiti basbasol da ket binunyagan na ida ni Juan ijay karayan Jordan. Makita ni Juan dagiti adu a Fariseo ken sa Saduceo tapno agpabunyagda ken kuana kinunana kadakwada. Da kayo akapututan ni uleg. Siya sino tinangibaga amas malisyan ti dosa adandanin idisso or ti Diyos? Ipakita yo babaen ti aramid yo ang nagbabawi kayon kadagiti basbasol yo. Di yo ipagarop ang makalisi kayo iti panagkunayo. Uray ta amami ni Abraham, ibagak kada kayo akabailan ti Diyos apagbalinan dagitoy abato nga anak ni Abraham. Naisaganan tiwasay apangpukan kadagiti kayo agingga iti ramot. Mapukan ket maipuor amin akayo adi agbunga iti nasayaat. Bunyagan kayo iti danom kas pakakitaan ti panagbalbaliw yo. Ngem ti umay a sumarasaruno kanyak. Bunyagan na kayto iti Espiritu Santo ken iti apoy. Dakdakkel ti pannakabalin na ngem siyak. Jakpay maikari amang bitbit iti sandalyas na. Adda kenkwana tibigao apang taep iti irik. Urnungen ken idulin nanto ti irik na iti kamadig. Ngem puuran nanto ti taep iti apoy di maiddep. Dimteng ni Jesus ijay Jordan ang naggapu ijay Galilea tapno pabunyagan ken ni Juan. Ngem kayat alapdan ni Juan ket kinuna na ken Jesus. Siya kumati rebeng na abunyagam ngem apay nga umay kakanyak. Bayam amaraaramid ita daytoy tapno matungpalta ti amin a pagayatan ti Dios. Insungbat ni Jesus. Imman namong ngarud ni Juan, apaman ana nabunyagan ni Jesus, simmang at adagos manipod, iti danom ket adtoy. Naglukat ken kuana ti langit, nakita ti Espiritu ti Dios abum mabbaba akas maysa akalapati, ket nagdiso ken kuana. Ket kinunana ti maysa atimek a naggapo sa dilangit. Daytoy ti dungdungwek nga anak apakaragsakak unay. Matthew chapter 4. Masulisog ni Jesus. Ti Espiritu inturong na ni Jesus ijilet ang tapno sulisugen ti diablo. Kalpasan ti 4 nga aldaw ken rabii asaan na apannangan nabisinan ni Jesus. Imbasideg kenkwana ti diablo ket kinunana, no sika ti anak ti Dios, pagbalinem at tinapay daytoy abato. Iminsungbat ni Jesus, kuna tinasantuan asurat,
Saan alaeng at tinapay ti pagbiag ti tao, no di pay ket titunggal balikas nga agapo iti Diyos. Ti Diablo inturong na ni Jesus iti nasantuan a syudad, ket impan na iti kangatuan a paset ti templo. Sana kinunana, no sika ti anak ti Diyos, tumapwak ka man asigsipod takuna tinasantuan a surat. Bilinen to ti Diyos dagiti angheles na amangaywan ken ka. Tapayaen da kanto tapno uray dagiti sakam saan amadunor iti bato. Sungbat ni Jesus, kunamet ni nasantuan a surat, di mo sulisigan ti Apo a Diyos mo. Impan ti Diablo iti nakangatuan abantay, ket impakita na kenkwana dagiti amin apagarian ditoy lubong, agraman dayagda. Ited ko ken kaamin dagitoy kinuna ti Diablo, no agparintumeng ka ken agdaydayaw ka kanyak. Insungbat ni Jesus, pumanaw ka Satanas, kuna tinasantuan a surat, agdaydayaw ka iti Apo a Diyos mo, ket isulaeng ti pagserbyam. Ti kasta, pimanaw ti Diablo, dimteng dagiti angheles, ket nagserbida ken ni Jesus. Irugi ni Jesus ti trabaho na ijay Galilea. Idinadamag ni Jesus na ibalod ni Juan, nagsubli ijay Galilea. San ang nagtaeng ijay Nazaret, napanket di nagnaed ijay Capernaum, maysa nga ili iti igid ti Dan-aw ti Galilea. Iti sakop dagiti daga ti Zabulon ken Neftali. Naramid daytoy tapno matungpal ti impadto ni propeta Isaias. Daga ti Sibulon ket daga ti Neftali. Iti sibay ti Dan-aw iti ballasiw ti Jordan. Galilea apag naedan dagiti hentil. Dagiti tao nga agnaed iti kasipngetan. Nakita dat tinaranyag alawag, ket dagiti agnaed iti nasipnget a daga ni patay, nagranyag tilawag. Manipod iti dayta tiyempo, rinugyan ni Jesus tinangas kasaba. Agbabawi kayo kadagiti basbasolyo, agsipod ta asidegen ti pagarian ti langit. Idi magmagna ni Jesus iti igid ti Dan-aw ti Galilea, nakita na dagiti agkabsat amang ngalap ni Simon amanagan Pedro ken ni Andres, ay waywayda iti iketda ijay Dan-aw. Suruten da ket pagbalinan kayo amang ngalap kadagiti tao, kinuna ni Jesus kadakwada. Pinanawan da adagos dagiti iket da ket simurot da ken kuana. Intuloy ni Jesus tinagna ket nakita na ti sabali pay nga agkabsat da Santiago ken Juan nga anak ni Zebedeo. Silulugan da iti bangka agraman ni Zebedeo ket insagana da dagiti iket da. Inayaban ni Jesus ida, dagos a pinanawan da iti amada ken ti bangka ket simurot da ken ni Jesus. Mangisuro mga saba ken mga gas ni Jesus. Sinorsor ni Jesus ti amin a paset ti Galilea. Nangisorsoro iti uneg dagiti sinagoga. Inkaskasabana tinaimbag adamag maipapan iti pagarian. Nangag-agas kadagiti na duma-duma asaksakit ken sagsagabaen dagiti tattao. Nagtinamag ni Jesus iti entero adaga ti Syria. Impan dagiti tattao ken kuada dagiti addaan iti na duma-duma asaksakiten ken ananayen. Dagiti linuganan dagiti demonyo, dagiti agkiskisiw ken kadagiti paralitiko.
pinaimbag amin ida ni Jesus. Simurot kenkwana dagiti adu at tao ang naggapo ijay Galilea, Decapolis, Jerusalem, Judea, ken dagiti dagdaga iti ballasiw ti Jordan.